Martin wa gaifula. Sé an dá chéadamh cóla bre ag Mary Mór na Nóran a hawn an dú. Rugad Mary ní an bhain an 1821 an scéabost san Ellen scéanach. Chai a tógó an san Ellen scéanach. Ba I maith Calanis. Fósaí Isaac Macpherson an 1818 sa hoch. Sé gréasaiche a inaníis a bhain. Chai Mary a ghurich cólaríis ar an inaníis. Ba siahar cloine aice. Churchill Isaac an 1830 sa hyn déag. Háisig Mary an uair sin rí opair na Banaltram. Lá seo, chai a chuir as le Mary gon do ráití ach boranich a bhásach an sin. Chai Mary a chuir don prísan san cór is mís. Chai Jerevach as dé láb grá Mary docintach, ach chadúri seachat an tamalt son úne bhór. Háisig híri báisteach a dhéanamh, manéach a rinne gara, agus imig cuspar eile. Scríbhí a fís báisteach, há mi cí de lucht na béla an uair sin. Rach Mary inaníis an uair sin. Chai a ghlasachu. Dhéann sa hí a chuid béla an uair sin. Rhainní trénach feramil an sin mar Banaltram. Chai go imig céili agus tachairstas mór géalach an ghlasachu, agus ghasí animal a meis an géal an sin. Scríbhí grún óran animal mun na crunnechaí an seo. Chai camanach glasachu, agus joch sláinte gael brianach an uair sin. Scríb Mary imig óran buíoch an Ellen scéanach, agus na hahara chéan a bheith tíing an áite. Ha tóracha seo gan sein as. Ha, nuair a bha mi óg, Ellen a cheo, agus sori le Ellen a cheo a dhéan seo. Chai arás a ghurach an Ellen scéanach. Chai an táiseach go ás, agus an uair sin go scéabost. Ba go mór an sas an strí an dhearang. Chai go imig caineamh chráitearan, agus drainní óran brásnach I gaibh. Ha caineamh den chráitearan, brásnachach den gael, agus óran ben lí me dhéan seo. Cha buring do bharí scríbach, agus chumí a chuid báisteach na chaine. Scríb déine eile síos it. Churchill Mary an postrí an 1840 sa hoch déag. Seo rawnag a scríbhí. Is cainneachí sef Mary nuair a bhíos I snáb foniáid. Sé na gulling mí de hámalt a thug mo bháisteach beo.